jani jani achuk thayo achugui chini o dangsano mojang jani bagai ang koija lam sogo borom gonang songno Mata sethena nala tahu thena rana ba mut thena rakha kai comfortable thena bile wo aba tab nor khamo bele bele khano tok tok khatun khani chini o pandano mojang jani bagai borom gonang song jotono jani jani achuk thayo achuk bai kha au turuk turuk jeng chini pandano biskang phasing ya selaye tabuk risa ya pharui chini borom gonang song jeng borom ya pharlainai ang volunteer jeng lo koinai borokni risa borom ya pharnani bagai chini borom gonang song no khoroksa khai ya pharui borom no lam sobdi ang koinai chini hani bubagra chini hasteni bubagra nan mobile pe na de baksa borom gonang MDC Devojit koloi tai Devojit Tripura Sodagor koloi ang borom gonang songno koinai borom no bo dangso phai manjakana achukna bagai ya pakhoro bui jotono no serang ni bagai koi jawo tinini o naithotok nangkukmani panda chini musical water fountain obo belai kheno chini bere khiri hamjagnai rongi bagai belai kheno nangkukmani turuk chini ADC hapangbo jeng dalbidal samu humuni bisingtei chini phunuk mari phunugui tongo obo bebak no chini bosong hoda dofani kaisa lai rumao kaisa rangchakni ai khorbai suithai bai suja achai som ketalni thani ya pha khorobui ang lamjaknani bagi tunggu hai tai bonanai chiro dang sao ajuk thai kai khung ni nai ang koinai volunteers rong no chini borom gonang song ya phai ham lam song ya phadi khoroksa khom ya phari jeng borok no lam jaknai lam soknai turuk chini panda bus kang phasing thangri tongo ya pribari tongo au